Wel tro a croeso i podlediad Mentor Nefwr, lap Wast gyda fi, Owen, a tro hyn, yn y gwyrdd. Macho. Gyd yn y gwyrdd, fi yn macho, diolch yn fawr i ti. Mae Mae Glyn Jones, gwyneb cyffredin iawn i'r fenter, cyffredin iawn i'r ardal ni, a cyffredin iawn i fi, fi'n eistedd gyferbyn ti pob dydd, na'n ffodus. Lwcus. Ond Glyn Jones, ni'n mynd i ffindo mas bach o bopeth amdano ti ôl y gwyneb, beth ti'n neud, ti ôl gwaith, ti allan o'r gwaith hefyd. Ond i ddechrau da, ble ti'n dod o? Felly mae rhaid yn gwybod, ond ges i'n fagu ar fferm teuluol Gwargorof yn Criggabar. Wel, mae rhwng Criggabar a 5 So, fferm Gwargorof gyda'n rheni a dycym y gi hefyd. So, ni fyna tan o'n i tia 10 oed, byddwn i'n gweud. Okay. A wedyn, symudodd fi rheni ffarm arall yn Gwarnoethle yn Caio. Neu CA10 mae pawb yn gweud. CA10? CA10 mae pawb yn gweud. Caio, ie. So, pawb fel Glyn Gwarnoethle, mae pobl yn nabod fi. Lle Goronwy Gwargorof, mae pawb yn nabod. Nabod dad fi. Mae wastad enwau, o'n i'n gweud cyd o blaen, mae wastad enwau gyda pobl ffarm yma. Ie, lle fi, ac yn y blaen. Ie. Ond erbyn hyn wedi ymgartrefu nawr gyda wraig i Gwenno yn Cwman Ger Llambed. So, na, wedi bod bach o newid yn amlwg mynd o cael magu am tua dros 25 blynedd ar fferm rhywle gwledig a symud rhywle trefol fel Cwman. Ond beth yn neis le ni'n byw, mae stad o tai yn amlwg, ynddo fe? Ond tu ôl yn tîni le mae'r arddau. Mae ffarm arall fyna, so fi wastad yn cadw llygad ar y gwartheg hwnna ar y defyd, so dal yn teimlo'n rhan o Cefn Gwlad. Ti'n gweld y boes? Ti'n gweld y ladies yn y brynu'r cars? Cwmton o bob dydd. Os da ti fel speed dial bach i'r ffarm? I'r ffarm, jyst rhoi gofan, mae'n y gloff. Dy'r y checo nhw. O ran ffarmo, ni'n gwybod bod ti'n cymryd lot o gwyliau blynyddol i ffarmo a Nadolig. Ond i ti moyn... Wel, wythnos diwetha, o ti bant yn cymryd gwyliau i sgano neu rhywbeth. I ti'n bolon... Sgano defyd, ie. Job hwylus iawn. Rho bach o gefndir i beth yw sgano defyd i bobl sydd ddim yn gyfaroedd o defyd. Ie. O bach o droc gyda ni yn y fenter fan hyn, ran gwyliau. So, dad sy'n bwco rhan fwyaf yn gwyliau lan. So, wythnos rhoi Welsh off yn amlwg i Siwan y defyd Balowens. Mae wythnos mis Awst i wneud yr seilage. Hydref ni'n troi hwrdod mas at y defyd wedyn. Amser Nadolig, pawb yn gwybod fi sy'n joio Nadolig, so hwnna yw mis bach fi off. Ti'n mynd bant o beth i 5 o ragfer tan Ionawr. Ie, so soi ar y ffarm lot, that's my time fe. A wedyn amlwg mis Mawrth mae pethefnos o wyna, so erich mlaen i hwnna nawr mewn tua mis fach nawr. Ond o ran sgano so ni'n teddyn i hwnna bob, mis Ionawr, so byddwn ni'n ganol o wyna mis Mawrth yna, so bach fel amser, fel ti'n bod, mynd i sgano gyda Jordan yma. Fynd yma am y babi a sawl babi sy'n mewn yna. So ni'n canol i sgano jyst rhan gwybod pharatoi cyn wyna, os mae wyna yn y defyd, os mae fe, sawl o'n, os una, os doi na, os triplets neu quads sydd nod. So, yn amlwg wedyn mae'r rhai gyda lle'r twins, ni'n wyna nhw mewn tu fewn. So nhw'n cael bach mwy maldod, bach mwy ffres. Ie, fel ti, so bach mwy o fwyd. A jyst cadw mwy o llygad barced arno nhw. A mae'r singles gyda nhw wedyn, a mae'r rhan fwyaf nhw yn wyna tu fast. So nhw'n cael gymaint o maldod yn amlwg. Dim ond un o'n sydd yn wedyn. Siwr i ti'n teimlo fel i ti'n balans o dy fywyd o'r fenter iaith a ffarmo? A fydde ti'n moyn ffarmo bach mwy? I ti'n hapus gyda'r balans fel yma? Ie, fi credu fi'n hapus gyda'r cydbwysedd. Sy'n gyda ni, i fod yn deg, mae'r fenter yn dda ran hyblygrwydd. Felly fi'n mynd nôl yn y ffarm, felly mae'n nôl yna tua lle dwy noswaith yr wythnos, a wedyn dros y penwythnos hefyd wedyn. A fi'n credu fi'n joio'r gwaith fi'n neud nawr, so hwnna yw'r beth fi'n canolbwyntio na, wedyn yn amlwg mae'n bwysig i helpu rhieni ar y ffarm, prif i gallu wedyn. Cadw dad yn apus, yma? Cadw dad yn apus. Ti'n mynd i cico ti mas? Ie, happy life. Wel, ti'n symud mas yn barod, ti'n siŵr bod apus yna. O ran prifysgol, ble ys ti? Wel, ysgol de, dechrau'r ysgol. Wel, so ys i ysgol Caio, so o ti a fan o blant. Dim lot ni, o ti 30 o ni. O 30 o'n i'r ysgol, a amser gadw ni oedd 8 yn o'n blwyddyn 6 blwyddyn ni.
So ath trync o'n i mas pryn ni. Anffodus, ysgol Cai o'r Cai ers hynny. Fel lot. Fel lot o ysgolion bach gwledig nawr, ynddo fe. Ysgolion lot fwy nawr. Is i ysgol uwchradd yn Pantycelyn wedyn, yn Llanhyfri. Rwy'n sori to, wedi Cai. So Mae thema fan hyn. Mae thema fan hyn, gyda fi, felly fi yw'r bai. So tia 400 yn mynd i'r ysgol, ysgol Pantycelyn. So yn amlwg wedi cael ei adnewyddu nawr i ysgol Rhys Pritchard. So o'n i na, fi wedi bod yna cwbl weithio ar ran y gwaith. A'r gwaith sydd wedi'n cael ei wneud yn anhygoel. Byddwn ni ddim yn adnabod yr ysgol o cyn i nawr dim. Mae'r modern tech a popeth a mae'n safle a mae'n ysgol wych o'r teg. So ysgol Pantycelyn yn deleiti yn addysg oedd chwaraeon. A ar y pryd o'n nhw ddim yn ei chwaraeon fel lefel A. So penderfynnes i mynd i'r graig yn Llanelli. Okay. I wneud cwrs mewn chwaraeon a ffitrwydd ac yn y blaen. So o'n i fyna am 6 form de. A hefyd mae... Trefili pob dydd? Trefili pob dydd. Oedd fel lawr mae rygbi'n rhan mor yn fywyd i. Felly tymor ola lenni, fi'n weld. So oedd academi chwaraeon, academi rygbi na. So o'n i'n hyfforddi, pob dyrnod a gêm gyda ni. Hyfforddi di llun di mwrth, gêm di mercher. Hyfforddi di ddau di Gwener, gêm di Sadwrn, neu gêm coleg neu gyda'r youth yn Llanhyfri. O'n i trefili pob dydd. So yn dyrnod o hir. So o'n i'n dala bus o 5 cent. O'n i'n dala hwnna tua 4:16 y bore. A wedyn y bus na mynd rownd yn i'r ardalodd bach gwledig. A ni'n gwrdd â bus mowr yn Llandeilo wedyn tua 8. A wedyn cyrraedd Llanelli byti 9 o gloch. A wedyn yr un peth ar ffyn ôl wedyn. So oedd e'n 12 hour day really ran y ffeithio a popeth. So ond adroes i fe. Ran y rygbi a'r addysg hefyd oedd yn gret. A wedyn mynd i coleg y Drindod yn Gyfyrddin wedyn. So, o'n i'n trefeili fyna hefyd, achos oedd cwrsi oedd yn 2 neu 3 diwrnod llawn. So, nes i ddim aros yn y coleg o gwbl. So, mae lot o gweithio lle mises i mas ar y bywyd, student, and fi'n credu fi'n ei lan... So, ti'n sgint oes? Na, ond fi'n ei lan am yr rhyfed gyda rygbi ers ni wedyn. Enw ddim mewn i'r... Hwna'n stori arall. Ie, symud mlaen wedyn, is ti mewn i swydd gyda'r fenter? So, fi wedi cael cwpl o swyddi diddorol cyn y fenter. Ie, wel, go on. Fe un y ddoen yn cael ei sôn ar y podlediad o blaen, heb mewn i manylion. So nes i weithio gyda Welsh Cottage Cakes ar ôl brifysgol wneud y cacennau fyna. So yn ein tŷ ni, Gwenno sy'n cael ei adnabod fel yr un sy'n cwca cacennau. Fi siŵr dros y blynydde, fi siŵr dyn ni mwy o cacennau na Gwenno hyd yn oed. Fyna, nes i cwpl o cacennau yn y Welsh Cottage Cakes. So, got chocolate sponge fach popeth. Oedd y gwaith yna amrywio, oedd e'n job yn haf, gwylio haf. So, o'n i'n neud pharatoi, package o popeth. So, dwi'n bach o pres mewn, achos o dim digon o pres yn y ffarmo llan amser i cadw fi fynd dros y gwyliau. Di'r llath dim yn lawr. Di'r llath dim yn lawr, prisiau cig dim yn lawr. A wedyn nes i weithio wedyn, so oedd hwnna'n Llandeilo, wedyn bach lleol yn 5 cent, yn mwyngloddi a'r Dolocothi, neu'r Dolocothi Gold Mines. So dechreuais i bant gweithio hwnna fel receptionist hwnna. A wedyn nes i mlaen i fod yn tour guide. Big time. Tour guide. So hwnna'n, dysgus i lot yn neud y job na. O'n i'n ffit pryn hefyd. O'n i'n cerdded lawr y steps trwy dydd, mynd rownd, yn cerdded milltirodd mewn dydd. A mae'r Victorian Tour, ti'n mynd mewn i fe. A mae 2 ffordd y ti'n mynd mas. Basically, mae fel, ni'n gael o'r Indiana Jones route, sy'n mynd bach mwy heriol, mae steps, a ti'n cleimo bach. A wedyn, mae tour guide arall yn dylan i diwedd y tour. So rhai felly sydd ddim moyn mlaen ffordd na, ti sy'n mynd mas yn y ffordd arferol. So os na ti'n neud y tŵr, a ti'n dal fy mlaen y steps i ôl y rhai, felly o ddim moyn. So oedd yr actual tŵr yn cael ei wneud, a ti'n cyrraedd lan felly hanner milltir. So na gyd ti'n neud trwy dydd y lan lawr steps, a ni'n llosgu'r calories, a ni'n lle byta be'n i moyn prynu. A ni'n ffit prynu. So, ffit rhywbeth ddim yn lawr bach ers yna. Na, roes mas draw a, o'n i'n enwog prynu, o'n i ar rhaglen y Rhyfeiniad ar Esbrarec. So, o'n i'n ei lot o teledu, achos ar y pryd fi oedd yr unig staff oedd gallu siarad Cymraeg yna. So, os oedd unrhyw gwaith teledu yn dod mewn ar Esbrarec yn y blaen, so fi oedd goffod wneud y gwaith ffilmo. So, na, profiad gwych, gweithio'n lleol.
Droiais fe wedyn benni prifysgol eis i weithio i gwasanaeth ieuenctid Ceredigion. So weithio yn clwb ieuenctid yn Aberaeron, Penparcau yn Aberystwyth, mewn ysgolion uwchradd, ysgolion cynradd yn Ceredigion. A nes i cymwyster mewn gwaith ieuenctid hefyd. So yna, droiais i hwnna, wedyn dath y cyfle i weithio gyda menter Brod yn Efr de. Wedi newid ar y menter Dynefwr yn amlwg. So byddai wedi bod ar menter 12 mlynedd i mis Medi eleni nawr. So mae wedi bod. So 2011 dechreuais i mis Medi gyda'r fenter. So dechrau ar y pryd fel swyddog grantiau. Oedd lot o arian Ewropeaidd ar y pryd. So ACI oedd enw'r prosiect, so gweithio ar y grwpiau cymunedol i cael bach arian nhw i wneud tapwy prosiect yn y moyn. Ers hynny wedi wneud gwaith cymunedol, a nawr yn ei mwy gwaith ysgolion ac yn y blaen. Efe na le ti, falle mwy, mwynhau fwy? Ie, falle mwy o cefndir lle. Falle defnyddio bach mwy o gradd fyna hefyd. Felly nawr, mae 19 ysgol gynradd yn ardal y fenter, so gweithio ar ysgolion yna, ysgolion iaith cynta, ysgolion ail iaith hefyd, yn gwneud sesiynau fel ymwybyddiaeth iaith, chwaraeon, adeiladu tîm, eisteddfodol, a wedyn rywchradd wedyn bach mwy ffocysu ar pharatoi nhw ar gyfer byd gwaith ar ôl gadael bydd addysg. Trio cael nhw i weld felly'r manteision fod yn gallu siarad Cymraeg a Saesneg a pa mantes. Mae hwnna'n mynd i roi nhw wedyn. Ni hefyd weithio ar y Coleg Sir Gar. A mae clwb ieuenctid gyda'n rhedeg yn Rhydaman, so mae'r cymwyster nes i gyda Ceredigion bendant yn y bewn fyna. Fi'n rheoli cwpl o staff, so un nhw yw Caitlin Crayford. Ni wedi gweld Caitlin. Mae wedi bod ar y pod yn barod. Mae wedi bod ar y pod. Mae wedi bod mewn 6 mis, a mae wedi bod ar y pod yn barod. Dwi'n fawr y teg. Mae wedi setlo mewn. Mae wedi cael trad dan y ford yw e. Ond sy'n rheoli Caitlin wedyn, mae cwpl o staff clybio ar ôl ysgol a clybio haf rheoli fyna hefyd. So, mae wedi bod yn gret cael y cyfle i datblygu o rhan o fo'n swyddog maes, swyddog datblygu i rheoli na hefyd. Ie, mae lot o'n ymlaen. Fi'n credu yn ysgol Llandeilo, oedd sy'n gan i weld. Efen ar ydych sy'n mwynhau wneud yn dy swydd falle gweithgareddau tu allan, neu gweithgareddau tu fewn? Fi'n credu fi'n rhywun y cwbl mas o'r swyddfa de. So, yn amlwg mae rhaid hala bach amser y swyddfa wneud yr tyrgeder, gwaith papur a popeth fel fe, ticks and boxes. Ond so ni mas yn ysgol gynradd Llandeilo yn wneud, byddwn ni'n gwneud gweithgareddau adeiladu tîm. So, o'n i'n fan mawr o rhaglen y Cube ar ATV fe, so o'n i'n gweld cyfle wna i falle addasu cwpl o gemau, neu nhw fel gemau pobl neu yn y cartre neu yn yr ysgolion. So wedi wneud nhw yn cwpl o ysgolion yn barod, so maen nhw'n mynd lawr yn dda, so yna edrych mlaen i ymweld â ysgol gynradd Llandeilo i wneud y Cube de. Ie, bydd am gyda hwyl a fi'n dod lawr data, so gewn ni bach o hwyl, fi'n siŵr dda nhw. Bach o sport. O ran, wrth gwrs, gweithio i'r fenter de, symud mlaen, fel reolwr, ti'n gweld i dyn yn symud mlaen gyda'r fenter yn dyfodol o ran prosiectau newydd, ti'n bod gweithio gyda cael falle mwy o staff mewn i wneud mwy o gwaith gyda cymunedau, achos mae'r Cymraeg, mae pwyslais anferth dan nhw yn yr ysgolion nawr yn symud mlaen. Mae pwyslais enfawr yn dweud. Ni'n credu fel cwmni ni wastad yn edrych i ddatblygu prosiectau newydd. A ni wastad yn gweud fel ti'n gwybod i'r swyddog yn bod os mae unrhyw syniadau yn prosiectau newydd, mae wastad fel blank canvas i trealu prosiectau. Yn amlwg yn digwydd dilyn canlyniadau'r census. Mae bach o talc yn caled. Fi'n credu nwedig felly'r y plant a'r ieuenctid ar ran ystadeg yna. Ni'n gweld bod felly bach o cwmt bod fyna. Felly rheswm yn wahanol, felly achos bod Covid bod mewn, bod lot o plant pobl ifanc bod gytre. Mae lot o plant pobl ifanc yn dod o cartrefi di-Gymraeg. So felly'r unig lle maen nhw'n cael y cyfleoedd i defnyddio'r Gymraeg yw'r ysgolion ac yn ymlaen. So, yn amlwg hefyd, ran y gymuned, ti wedi bod yn trefnu gigs gyda Rhys Morgan nawr. Ond wastad edrych am cyfleoedd i datblygu prosiectau newydd. A fel, mae prosiectau ni wedi datblygu yn gorffennol wedi mynd yn genedlaethol erbyn nawr hefyd. So, mae'n gret wastad edrych am cyfleoedd i datblygu. Dim cyn cloi sgwrs y gwaith yn mynd mlaen i dy bywyd personol, ni dod lan am dim clem. Dim clem. So, dim clem yw quiz ysgolion, gynradd.
A dath e o dy frein di, o dy menydd di, So, rwy'n bach o, ie. Hwna'n cleim dy ffein bach arall, so o'n i'n sôn gyda Glyn Gwarnoethlan, un arall yw Glyn Dim Clem, so sa'n mwys hwnna'n good thing o fe, so felly bod yn... Mae'r podlediad, ie. Felly bod yn... Ie, yn union. Ie, so nôl 2015, datblygon ni... O'n i'n moyn dod rhywbeth i felly pontio plant greu gilydd, plant blwyddyn 6, cyn bod nhw'n mynd i ysgol yn uwchradd. So bod nhw'n gallu cysylltu felly'r Gymraeg gyda'i gilydd. So ddethon ni lan na quiz dim clem. O'n i'n cofio wneud, amser ni ysgol gynradd, so rhai blynyddoedd yn ôl. Bobby Busters. So sy'n cofio hwn, o ti'n ysgol gynradd? Oedd yr heddlu yn mewn. O, ie. A nhw'n gwneud quiz fel ar pethau cyffredinol yn hefyd bach mwy fel safety a pethau fel la. A ni'n meddwl hwnna'n gweithio'n gret ysgolion yn trefili cysadlu yn y gilydd. So, wnaethon ni datblygu hwnna a cael ysgolion ar y pryd o tîm o 4 yn cynrychiol i blwyddyn 6 a nhw'n teithio i ysgol arall a nhw'n neud y quiz a oedd yr enilltydd yn ymlaen. So, wnaethon ni hwnna am rhai blynyddoedd jyst ysgolion ardal menter Dinefwr. Gath ei ddatblygu fo'n prosiect shirol wedyn. Felly ddath ysgolion, o'n i'n neud yn lleol ar y dechrau a wedyn o rownd derfynol gyda ni'n erbyn ysgolion menter Gwellhewysio Gar a menter Cwm Gwendraeth Elli. So ni'n mynd datblygu ers yn ei to fo'n rhanbarthol. So wnaethon ni fe enilltydd shirol ni. Wedyn ysgolion Sir Benfro, Ceredigion, Brycheinio, Castellnydd, Port Talbot a Abertawe yn ymuno hefyd. So wnaethon ni hwnna am rhai blynyddoedd. A hwn gyd cyn Covid, so o'n i'n pawb yn teithio wyneb o wyneb a ni'n cynnal ar rownd derfynol gyfyrddin ar fwy ar amser man canolog i pawb. Dath Covid mewn, o'n i'n amlwg dal moyn parhau gyda'r prosiect, ond amlwg ysgolion methu teithio. So, wnaethon ni cynnal dros Teams. Teams, so dath technoleg i'r rescue really. So, wnaethon ni rownd i eto lleol na, ond o'n i'n bod yn sôn am rhai blynyddau bod ni'n moyn cynnal rownd genedlaethol, ond amlwg rhan teithio, bydde fe'n job cael ysgolion Caerdydd yn erbyn Menter Môn ac yn ymlaen, reit lan y top yna fe. So, ond gaethon ni'r cyfle i wneud yr quiz dros Teams, a wnaethon ni'n genedlaethol am y tro cyntaf hefyd 2 blynedd yn ôl nawr. A ers hynny, mae'n parhau fo'n prosiect genedlaethol, so ni wedi cael Owen Williams o Stone Sadon wedi bod yn cyflwyno'r rhwng derfynol a Mary Lovegreen. So, maen nhw'n gret yn cyflwyno, maen nhw'n gyfarwydd gyda gweithio gyda y rhaglenni plant ac yn ymlaen. So, mae natur gret gyda nhw ran cyflwyno'r rhaglen. So, mae'n wedi tyfu blwyddyn o'r blwyddyn a digwydd bod nawr mae rownd rhanbarthol yn cael ei gynnal dechrau mis Mawrth a rownd genedlaethol eto diwedd mis Mawrth. So, gaethon ni'r final fan hyn yn Hengwrt ddod amser recordo hwn. Gyda ysgol Gymraeg Rhydaman, bydd yn cynrychioli ardal menter Dinefwr. So, mae'n syndod beth o plant yn gwybod. Ni'n trial gwneud y quiz mor heriol yn ei gallu, ond mae'n Wast yn gwybod yr atebion, a mae'n syndod beth yn gwybod. Wel, fi di wneud e. A o'n i fel, sa'n gwybod hwnna. Plant yn o 10 na'r 10. Ie, blwyddyn 6, so mae'n... Chwarae teg. Mae nhw'n... Goblo Einsteins falle nhw'n neud. Einsteins, ie. Lle deith rhywbeth mas o quiz dim clem nawr, mae'n un leim dy ffyn bach arall. Ie. Cofio hwnna nawr. Ai. O ran, wel, ni wedi siarad bach am sgano, ond hobiau ti fas o gwaith. A fi'n siarad am sgano, achos fi'n edrych ar y ti gyntaf, achos ti cyn fi. Ti'n mwyn rhoi'r newyddion i'r... Wel, mae pawb yn gwybod, rili. Yn gwybod, ie. Ond, disgwyl, fel mae Gwennon, disgwyl plentyn cyntaf ni nawr yn mis Mai, so 8 y fai, so penwthos Coronation Charles. So, bach ar y ffordd, so fel yn gweud gyda sgano, so un bach sy'n mewn na. So ni'n cadw yn surprise o ran bachgen i merch. So, a ddod y dechrau, o'r ddoi ni moyn surprise. A wedyn gaethon ni sgan cyntaf, Gwenno excited moyn ffind o mas. Ond fi wedi cael y ffordd yna. So, surprise bach nawr. Dechrau mewn Mai, wel, due date Mai de. So, 8 y fai. So, edrych mlaen, so dechrau, fi wedi bod yn peinto'r nursery nawr. O'n i'n gweud, fi wedi gweld ti'n defnyddio'r fan, cot, so prynu popeth mewn nawr. So, edrych mlaen, amser cyffroes iawn na. Wrth gwrs, mae bach yn newyddion y tu hefyd. Ie, mae fel daddy daycare. Mae un arall yn ni'n Awst nawr, ond fi wedi gwneud i gyd o blaen. Ti wedi gwneud i gyd o blaen, so... O'n i'n dechrau joio cwsg. To. Ie. A nawr mae hwn yn dod. Ie. Unrhyw tips ydych beth yw'r...
Survival tips? Na, dim lot. Na? Digon o cwrw yn y tŷ, jyst ar gofon. A pawb yn gwneud, na'r mwyaf bosib. Dim y babi fel. Just y cwsg fel. Stim mwy o tips. Sa'n really cofio fe. O'n i wedi watcho, wel, dwi'n Breaking Bad. Sa'n gwybod sawl awr yw'r holl raglen. A o'n i wedi gwylio fe mewn byddu pethefnos. O'n i lan bron pob nos, 2-3 y bore, am good awr neu ddoi, yn watcho pob un ar yr iPad, ti'n modd. A Maia ni'n braich fan hyn, iPad fan hyn, jyst yn cael ei mynd. A Jordan, wrth gwrs, eisiau fach o cwsg. So top tips. Pa'n trial watcho pob series da, ti'n gwybod sy'n o mas rhwng nawr y maes, ti'n cadw fe am y pethefnos yn ôl ni. Lle binge watcho fe fyna, Na, eich fan? Na bod ti, byd ti'n watcho rhywbeth yn dod nad oligedd. Bydd nativity play mlaen fi nawr ar y sgrin na. Home Alone. Coronation Charles ar y tleid. Da i had yno, O ran, ar ôl cael babi de, ti siarad am rygbi, ti lan yn Llambed nawr dal? Dan Llambed? Ar ôl gadw Llandeilo? Ar ôl gadw Llandeilo, So point. Ond dod bod Llambed 4 tymor ar. Na, really joio fe. So, ni'n cael tymor bach da. Fi ar ôl y tymor cyntaf. Rydych sydd fi? A probably blwyddyn dretha nawr. Na, fi gyda'r fabi. Hwn bydd tymor ola lawr. Mae'n definitely newid agwedd. Fi'n lawr lawr yn damman Pedro Road Rhyfynedd. A mae fe just lwcus da ni. Mae game da ni nos Wener. Ond mae game ni wystod yn y nos. Ond os yno ar penwthnos, usually neud yr amser, cymryd yr amser nawr, mas o tîm 12, nôl am 6-7, falle watcho kick-off a couple of baints, oer o'r disad o'n fel. Ond mae'n definitely newid. So, mae'n just o ran y treino fe, ni'n treino nos fawrth a nos iau, so mae'n 2 nos ythyn nawr, un ar disad yn amlwg, mae'r pronawn i gyd yn mynd, wedyn, mae'n rhaid aros am drink fach ar ôl ni hefyd, so... Protocol? Tymor ola lenni. So, fi mwyn gwneud y sawl blwyddyn, hwn i'r pacolan. So, na, ni'n cael tymor fach neis top o cyngred ar foment. Mae felly 3-4 tîm sy'n pwysio am promotion lenni. A ni hefyd dal yn y cwpan 8 ola. Ni'n marad Llanharan disadwn hyn nawr. So, trip bach lawr hwnna. So, bydd eithaf neis benni. So, ni'n cael trip i'r Principality a cael promotion i Division 2 wedyn bydd hwnna'n ffordd neis i orffen wedyn. Ond mae dal yn mynd i watch ar boes ar y disadwn nhw. A mynd ar un bach da fi. Cael ei mewn i'r rygbi yn ytho gynnar. Cer yr pale shape na? Pale rose eisiau. Ond ti'n meddwl beth, fi wedi dechrau wario fach o pale rose lit. 5-a-side nhw? 5-a-side, ai. So, come on, mae popeth atal. So, mae 3G pitch yn ei place to be tal. So, pob nos ercher wario fach o 5-a-side nawr yn come on. So, joio fe. So, mae'r... Lot o rhedeg yn 5-a-side, no? Oes. Syndod a mae bach o chwysfa fe. So, awr fach yw e. Ond teimlo fe mynd i wario, full 90 minutes. Ond, o'n i arfer yn mynd lawr i Abertawe ar Prynhawn Sul. A fel, rhywbeth yn barn o ryw fath o ddim yn ti fewn. Oedd really nice. Ond fel ti'n gael? Awr a hanner o'n i na? Stecs yna? Na, mae'n gwrdd. So, am ti'n dechrau blino, fi'n siarad reit, a'n gol yn bach, wedyn, so bach o. A ti'n part nawr o'r PT crew yn y bore? PT crew? Fi'n gwybod ti'n rhoi o notifications, so sy'n Sharon ar Instagram. Pet hate, boy. Pet hate. Yw unrhyw PT sydd yn taggo'r pobl sy'n mynd i'r sesiwn PT ar oel ar Instagram i'r pobl sydd yn mynd i'r sesiwn PT i ail rannu fe, a ti'n un o'r ein anawr. Ti yn y categori yn. Bach nator brand yn fe. So mynd bob bore gym. So mae clas yn bob llun dim arcar y diwyner am 6 y bore, hanner y diwych. So, mynd fyna prynu wedyn fi'n siarad mynd dim wrth a dydd iau hefyd yn unan. Joio hwnna. Dwi'n mewn i rŵtin o'n amlwg mis Mai. Falle byddai ffilm mynd. Falle 1 dydd. Falle 1 dydd, Falle 3. O falle ein os ydyn. O falle ein os ydyn, amser tagad ydyn, na'i tago ti'n yn os ydyn. Pob tro ti'n rhoi lan fi'n hal neges ti fe. Tro cyntaf, byw wedi si, sa'n credu ti'n un o'r un. A sa'i wedi tago ti to, so lle trwy'n fydd fi'n actually tago ti yn repost. Bydd fi'n bloco ti o'r rhan. Pale Road. Pale Road. Down support o Spurs. Fi'n big fan o Spurs ydw. Sa'n siŵr beth i'n ei plentyn fi os fi'n mynd rhoi plentyn trwy'r stress o cefnogi Spurs. Na. Paid o lawr i Abertawe, anyway.
Yr unig gêm fi wedi watcho Spurs yn ware oedd yn Abertawe. Yn fyw fel. Yn fyw. So oedd Owen, so yn prif weithredwr gyda tocyn sbar i gêm Abertawe Spurs. So es i dyfe, a fi'n cofio'r gêm, oedd o'n i'n yr home end, so o'n i ffili gweiddi nid fi fel la. Good. So ath Abertawe 1-0 lan, a ddim 1-0 felly tan yr 85th minute. Dele Alli a Kane. Dele Alli, Kane a Ericsson, 3-1. Ond o'n ffili dathlu ddo, rai fi wedi system yn lawr. No. And, so yn yr unig gêm fi wedi bod i standium newydd Tottenham. Anhygoel. Tŵr ysdi. Tŵr, ie. Mae stadiwm, ffordd maen nhw'n meddwl am popeth. Mae'r brand nawr yn ehangu, fi credu dim ond Man U sydd ar highest revenue ran matchday revenues na Tottenham, ond sa'n ni'n halag. Tickets yn rhydd na fa? Fi'n bo, fi'n credu Spurs sydd ar highest season ticket prices yn Europe. O fel yn darllen e. So, nawr mae concert na, os mae'n rhywun mynd, mae Beyoncé na, mae 2 gig da hi, mae rygbi ymlaen na, mae NFL na. So, mae bach yn dal un yn rhywun rhywbeth. Dylen ni, fe contacto Daniel Levy na, bwy roi bach o commission yma. Podlediad la post. Hei, gwrando arno, we. So na, and mae Tottenham mor fel la. Bach o'r Abertawe. Weith y cydydd, ddo. Adi. Cael nhw mewn pob pod. Bach yn dig bach, Ti'n mynd i mynd lan i gwylio cwbl o gemau Cymru rygbi o gwbl, neu? Wel o ni. Ti'n mynd i roi bach o be maen nhw'n neud? Maen nhw'n neud streic fi'n credu. Mae sôn bod farmers yn y cefndir. Chwaraewyr yn meddwl streic o'n efe. Ti'n cael gêm? Felly gael gêm nawr. Felly rai ffôn col i Warren Gatland nawr, ond sy'n gêm dy Llanbedr yna, so felly gael call off nawr. Sa'i wedi watcho gêm Cymru, watcho'r teledu. Yn fyw fel. Ond lle prisio y cynnau fe, mae'n bach yn ddrud o, ond maen nhw'n gwerthu'r stadio mas, a maen nhw dal yn mynd i chargeo'r prisiau na, fi'n mynd i Caerdydd penwthnos gêm Lloegr Cymru, rwych lad, ond ddim i'r stadiwm fel mae pethau sefyll, so lle walkabout bydd amdani nawr. Cymdeithasu a screens, so am dydd bach. Be ti'n meddwl am Cymru yn y chwyglas? Sa'n gweld fi na'n gweld yn cymryd pwynt. Fi'n credu bod yn mynd i bod yn gêm taff yn erbyn Eidal. Maen nhw ar ein dda. Mae'n anodd o. Credu Cymru felly wedi mynd cam nôl. Maen nhw'n mynd bach o transformation stage nawr. Fi'n credu mae tîm oedd allan fel yr Alban a'r Eidal, fel ti'n sôn, wedi mynd trwyddo'r transformation na. Maen nhw'n bwrw i peak nawr yde. So, mae Lloegr, os nhw'n Lloegr fe, gêm eich anodd. Iwerddon tîm gorau yn y byd ar y foment, a mae Ffrainc wedi gwella hefyd. So fi'n credu leni, felly mae cwpan y byd yn amlwg dim mlaen mis Medi nawr, so felly defnyddiau i arbrofi cwpl o chwaraewyr, rhoi cyfle nhw a gweld beth yw'r safon fel, neu yr erbyn Iwerddon nath yn ôl i fod felly'n saff a profiad a... O'n i'n meddwl wnaethon nhw'n reit erbyn Iwerddon, cwpl o camgymeriad, felly dim digon clinical yn ardal 22 Iwerddon, a ni'n gweld bach o cam nôl wedyn erbyn yr Alban. Dar brofi tyma bach, ond yn amlwg mae Lloegr wrthos nesaf nawr wedyn yr Alban, yr Eidal i ffwrdd a wedyn Ffrainc, so dim gym rhwydd i gael, so... Na, mae bron yn tueddu fel o le ni'n gweld mae Cymru'n dylar na'r chwaraewyr bach yn hyn nach Cymru nhw. George North, dyn nhw heb bod yn waren special. Mae'n rhaid bod yn gret i Cymru blynyddoedd, sa'n mynd i tynnu bant, ond falle mae eisiau ffres yn erbyn. Yr unig problem yw, sa ti'n gweld sneb amlwg falle'n dod trwyddo, sy'n mor depth dyn ni fel i cael chwaraewyr trwyddo, so... Yna pham ti'n stico i pêl-drod? Yna pham, ie. Yna pham ti'n stico i pêl-drod? Play safe. Play safe. Wel, mae Maia yn mynd i bod ar wing Cymru nawr, mae'n bod i 50 mlynedd yn Cymru, so bydd... Ffwtio, ti'n credu? Na, fi'n credu, bydd e'n cael fi. Chwarae'r chwyth yn torri mewn. Torri mewn, ie. Ie, so... pan bydd i falle mwy 3-4 nawr. Ie. Rhai boots bach i ddeo, wedyn mas i'r gardd. Ie, ar ran plant, ni'n definitely darn i'r anrwyddo Cymraeg ni, so... Ie, so edrych mlaen i census nawr yn 2000 a beth oedd 31. 31, lle cwbl o siaradwyr o'ch newydd. Ie, Da'n i'n gweud, dal i deu cebau, popeth yn iawn. Popon yma, so ni. Ie, ond ie, pob lwc.
diolch yn fawr ti am popo mewn, am chat bach, be? Diolch yn croeso. Nes i cael ti nôl. Fi'n gwybod ti'n neud jobyn ardderchog o'r teg yn cadw'r podlediad i fynd a cyflwyno'r podlediad. Tough at the top, as nhw fel gweud. Tough at the top, ta? A mae Steff da ni o Red Hot yn mynd i dod mewn i siarad am bach o pethau ariannol nawr. Yn anffodus, wythnos hyn, oedd hi'n dost. So, gobeithio gewn ni ddim mlaen wythnos nesaf nawr. Diolch yn fawr ti boi. Pob lwc gyda'r baba. A ti? Number 2? Wel, fi'n gwybod beth sydd wedi dod. Mae'n mynd i bwrw ti fel bus. Fi'n ma. Fi'n welar. Dim problem fi hwnna. Ond diolch yn fawr i chi gyd am gwrando. A welwn ni chi wythnos nesaf. Da bo. Hwyl fawr.